Okay, נו, so מ'גייט לערנען אביסל פאר היינט האט מען אנגעהייבט אין רוב קהילות אין כלל ישראל צו זאגן תחנון. וואס איז די ענין פון תחנון? מ'דארף פארשטיין. מ'מיינט עס איז שמחה מ'זאגט נישט קיין תחנון. די ספרים תניא ברענגט און ברסלב'ע ספרים ברענגט אז ס'איז דא צוויי זאכן אין די וועלט, ס'איז דא א מענטש וואס האט עצבות, און ס'איז דא א מענטש וואס האט לב נשבר, א צובראכענע הארץ. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? אז ווען א מענטש האט עצבות, ס'ברענגט מער עצבות. עצבות איז ממש א סם המוות, זייער שלעכטע זאך. און דער לב נשבר נאכדעם, א מענטש איז צובראכן, ער קען זיין נאכדעם צופרידן, קומט שמחה. דאס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן. צובראכענע הארץ איז ס'ברענגט שמחה. ס'איז דא א מצוה יעדן טאג, עבדו את ה' בשמחה. נחמן ברסלבער זאגט מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד. אמת? מ'דארף זיין פרייליך, מ'דארף זיין בשמחה. Okay. איך האב געזאגט איז וואס וואס איז די ענין היינט האט מען אנגעהייבט צו זאגן תחנון נאך ס'איז געווען א אפאר טעג אן תחנון א וואך אן תחנון מער ווי א וואך צוויי וואכן וואס עפעס וואס איז די ענין פון תחנון איז אז מען זאגט עס נישט ווייל ס'איז ימי המילואים מען קען רעדן פון דאס שפעטער אבער די זאך פון תחנון איז איך האלט עס איז אינטערעסאנט ס'איז נישט אז א פרייליכע טאג א שבת א יום טוב, ס'לוינט נישט תחנון, ס'פאסט נישט, ווייל ס'היינט איז א פרייליכע טאג און ס'ברענגט אן צו זיין צו זיין בעצבות אדער וואס, ניין פארקערט, ווייל ס'שטייט אין ספרים, ר' נחמן ברסלבער און פון תניא און פון אנדערע ספרים, אז די חילוק צווישן עצבות און לב נשבר איז עצבות ברענגט חלילה מער עצבות, אבער לב נשבר נאכדעם ס'קומט שמחה. און דאס איז די זאך, אז אויף א שבת און יום טוב מען האט מען האט שוין שמחה, מען דארף נישט קיין זאך צו ברענגען די שמחה, אויף סתם א טאג מען זאגט תחנון ס'ברענגט די שמחה, און אפשר דאס איז פארוואס די ביי אונז די חסידישע אידן מען זאגט נישט קיין סאך מאל תחנון, ווייל מיר זענען שוין צופרידען, מיר זענען די ליטוואקעס דארף זאגען מער תחנון ווייל ס'דארף ברענגען די שמחה, ביי אונז מען האט עס שוין, אבער טאקע עס איז נישט אמת. ווייל דער בעל שם הקדוש האט געזאגט מען דארף מען דארף זאגן תחנון ס'איז א גרויסע זאך, אבער נישט יעדן טאג וואס ווען עס קומט אויס, מ'ווייסט דאך עס ס'איז דא א יוסף הצדיק ער האט געזאגט אז ואיך אעשה את הרעה את החטאה הגדולה הזאת וחטאתי לאלקים אז ווען אשת פוטיפר האט פוטיפר געפרעגט זאל טון עבירה מיט זי, ער האט געזאגט וואס זי האט געהאט א טענה אויף אים, ביסט אזא גרויסע צדיק, ס'איז דא א מצוה פון תשובה, מען דארף מאכן, מען דארף טון א עבירה מען זאל תשובה טון. so ער האט געזאגט אז איך אעשה את הרעה הגדולה הזאת, וואס זאל איך מאכן אזא גרויסע עבירה, איך קען זאגן וואס, איך קען זאגן עבירה וואס נישט א איד און נישט א גוי זאל טון, איך זאל זאגן תחנון אויף שבת, אזעלכע עבירה, וואס איז צו טון אזא גרויסע עבירה, וחטאתי לאלקים, נישט נאר דאס, דו מיינסט איך בין אזא גרויסע, ניין איך האב געטון עבירות אויך און שוין תשובה געטון. און so איך בין מקיים געווען יענע מצוה אויך, ס'איז א joke, ס'איז נישט קיין דאס אבער אבער דאס איז די ענין פון תחנון, און איך מיין דאס האט די ענין מיט פרשת בהעלותך, ווייל ס'שטייט, רשי זאגט אז די אהרן הכהן האט געזאגט וואס וואס זאל איך טון? די נשיאים האט מקריב געווען די גרויסע קרבנות און וואס האב איך? איך בין דער נשיא פון שבט לוי, איך דארף אויך זיין אין די חנוכת המזבח, אין חנוכת המשכן. דער אייבערשטער געזאגט אז אז דיין חלק איז גרעסער ווי זיי, ווייל דו גייסט מאכן די צו צינדן די לעכט און די מנורה. דער אור החיים הקדוש ברענגט אז נישט נאר געצינדט די לעכט, אבער געמאכט ניי יעדן טאג א נייע מנורה, ווייל ער האט ארויס געברענגט די גלאז אדער וואס וואס איז געהאלטן די אויל צו אויסוואשן, און ער ברענגט סאו אן דעם איז נישט קיין מנורה, מיט דעם ס'קומט צוריק, ס'איז א גאנצע שאלה וואס מיינט עס די מנורה דארף זיין פון איין חלק וואס אבער דאס דאס אז ס'איז דא ס'קומט ארויס און ס'ברענגט צוזאמען אפשר איז ווי אזוי ס'איז געמאכט ס'איז דא פארשידענע שאלות אויף דאס אבער קשיות אויף דאס אבער דער אור החיים הקדוש ברענגט אז ער האט געמאכט עס פריש יעדן טאג און דאס איז די זאך אויך ביי אונז מ'מאכט צובראכן תתחנן צובראכענע הארץ, און נאכדעם קען מען זיין גאנץ. קאצקער האט געזאגט אז אז עס איז נישטא קיין זאך וואס איז אזוי גאנץ ווי א צובראכענע אידישע הארץ. אבער די זאך איז מען דארף נאר אביסל, מיט דעם קען מען ארויסקומען מיט די צובראכענקייט, מען קען קומען צו שמחה, און מען זאל. ער איז דא און ס'איז געווען אנדערע בחורים דא וואס זענען געגאנגען. דעמאלטס מוז זוכה זיין צו די אלע שמחה וואס וואס קען קומען לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, די אייבערשטער האט אונז ליב אפילו וואס מ'האט איך געזאגט אז וואס איז די ענין פון זאגן תחנון? אז תחנון מיינט אז ס'איז דא א חילוק צווישן עצבות און א לב נשבר, א צובראכענע הארץ. עצבות און לעני אקעי נו. די תניא ברענגט, כתבי מוהר"ן, אנדערע ספרים ברענגט, אז עצבות ברענגט מער עצבות חס וחלילה, אבער צובראכענע הארץ ברענגט שמחה נאכדעם. און דאס איז די זאך, אז א טאג וואס איז שוין א פרייליכע טאג, א שבת, א יום טוב, מיר זענען שוין, ניין, ס'איז נישט אז מען ברענגט נישט אריין א תחנון ווייל די תחנון גייט מאכן אונז בעצבות, ניין פארקערט, אז מיר זענען שוין פרייליך מען דארף נישט קיין תחנון, אבער סתם א טאג מען דארף די תחנון צו ברענגען צו שמחה, דאס איז די, סאו דאס איז די, און איך מיין אז דאס איז די זאך וואס, נישט נאר די, ס'איז די גרעסטע שמחה ווייל די אייבערשטער האט אונז ליב אפילו וואס מען האט געטון, ס'איז נישט קיין, ס'איז א חילוק מען דארף תשובה טון אוודאי, אבער אבער אפילו הכי די אייבערשטער האט אונז ליב. ס'איז די גרעסטע שמחה אויף דער וועלט, עס ברענגט תשובה מאהבה, זדונות נעשות כזכיות, ס'איז א גרויסע זאך, מען זאל זוכה זיין צו אזעלכע שמחה, אפילו אן די וויירוס, אבער ס'ברענגט פון סאטמאר רב האט געפרעגט וואס איז דאס מען זאגט פרייטאג צו נאכט, סאטמאר רב האט געפרעגט וואס איז דאס מען זאגט פרייטאג צו נאכט אז מען בעט מען זאל האבן מיעוט עבירות. אז מען בעט פון מיעוט עבירות, עס איז אינטערעסאנט ווייל מוצאי שבת ווען מען זאגט בלי עוון אז אז ווייל שבת שבת ביי תשב אפילו און די מדרש זאגט עס דין כבוד זרה כדור אנוש מוחין לו אל תקרא מחלל אלא מחול לו. אין וויזשניץ פלעגט מען מען זינגט מנוחה ושמחה מחלל אלא מחול לו. די שבת ברענגט מחילה אבער סאטמאר רב זאגט אנדערש אז דאס מיינט אז פאר שבת איז דא עבירות אבער מ'פרעגט זאל זיין נאר אפאר אבער נאך שבת מיר זענען שוין ריין אבער סאטמאר רב האט געזאגט ניין ס'איז נישט שייך צו דאווענען אז מען זאל האבן אפאר עבירות נישט קיין נישט קיין סאך נאר אפאר מ'דארף סאו ער האלט ניין מיעוט עבירות מיינט אז אז די מיעוט וואס קומט פון די עבירות איז מען זאל ווערן מען זאל האלט זיך קליין ווייל מען זאל געדענקן די עבירות און מען זאל האלט זיך קליין און די זאך איז אויב מען האלט זיך קליין מען זאל האלטן די אייבערשטער גרויס און ער האט אונז ליב אפילו מיר זענען אזוי קליין אז ער האט אונז ליב דאס איז די גרעסטע שמחה זאל זוכה זיין צו אזעלכע שמחה צו שפירן צו וויזן אז נאר דער אייבערשטער איז שלימות. און אפילו מיר זענען מלא פגמים און דאס, די אייבערשטער האט אונז ליב. און מ'קען און און מ'קען זיין בשמחה אפילו מיט דאס. וואס ס'שטייט אין גמרא אז אז פרשו ישראל מלא מצוות כרימון אז א איד א איד א איד טוט מצוות יעדע איד טוט מצוות איינער האט גערעדט צו מיר היינט וועגן זאגט ס'איז דא אזוי אפילו אין די היימישע עולם איז דא אזוי סאך פראבלעמען אפילו מענטשן וואס זענען עכט אפיקורסים זיי גייען אין שול מיט א שטריימל און זיי גלויבן נישט אין גארנישט אין די גאנצע זאך נישט אבער סוף כל סוף א איד איז מלא מצוות כרימון ער גייט אריין אין שול אפילו ער דאווענט נישט שכר הליכה אפילו פרשו ישראל מלא מצוות כרימון איך גלויב נישט אז א איד גלויבט נישט היינט האט געכאפט ס'שטייט אז ווען א מענטש איז חייב מיתה זאגט תהא מיתתי כפרה לכל עוונותי סא די זאך איז איז מיתה איז א כפרה מען זאגט אפילו א מענטש וואס שטארבט ער דארף זאגן אזוי און אבער ס'דא א תנא קמא אין די משנה זאגט אז אויב ס'עדים זוממים ער זאל זאגן ער זאל האבן ער זאל זיין א כפרה אויף אלע זיינע עבירות חוץ פון דער עבירה וואס ער ווייל ער האט נישט געטון דער עבירה סאו האבן מיר געזאגט אז דעמאלטס יעדער איינער זאל זאגן אזוי אז מ'זאל האלטן אים ריין אז ער האט נישט געטון געזאגט ניין. אבער מיין תירוץ צו דאס איז ס'קען נישט זיין ווייל מ'זאגט אויף ענגליש דער איז נאו עיטיאיסט אין א פאקס האול. א מענטש גייט שטארבן ער גלויבט און ער וויל נישט ער זאל נאר זאגן איך ווייס נישט וואס איז די הלכה צום סוף איך דארף קוקן אריין אבער ער זאל נישט זאגן ער האט נישט געטון ווען ער גייט צו די מיתה איך גלויב נישט איי דאנט טינק סאו. וויל גאו טו די ביג שול.